Inik-uli ni mo diri, bingbang na puta. Parang sulit yung kaayo ba? Matablog yung kang maayo na imong ginawa. Kay pagkahuman ni mo ni kumari dito, tablaw na ka dito. Alauna ng umaga na naman, tawagan mo na lang ulit ako kapag hindi na kayo magkasama. Andyan ka na naman, ba't di ko maiwasang tumingin sa iyong liwanag? Nadarang na naman sa... Asa man di ay ka? Ato ko sa kong kabit. Kinsa man? Si kumare? Mm-mm. Ana, dapat mananghid yung ka og tarong. Kay para dili ko mabalaka, kay ako okay ra gyud ko kaayo ana basta mananghid kag tarong. Di ba ko magkabalaka nimo ba? Og naunsa ka didto? Naligsan ba ka didto? Ikulata ba ka didto? Buhi pa ba ka? Ingon ana ba? Mananghid. Unya, mag-inom po mo dito. Siguro kay birthday biya na dili man mawala sa inuman ko ning birthday ko. Dapat lang mag-inom gyud mo. Kaya lang alang mag-unsa man day ka dito, sayang ra na imong pag-adto. Dapat maglingaw-lingaw gyud mo. Unya, pagkahuman ninyong inom, sayo ra ka mauli. Dili ko ka sure og sayo ko makauli ana kay basig maglami na sa inuman ba makauli na ko kadlawon. Ana gyud dapat. Dili gyud ka mauli og sayo. Kinahanglan buntag na kamo pa uli para ba matablaw gyud na imong ginhawa ba nga masulit gyud ang imong pag-adto didto. Dili ka dili ba ka maalang-alang ba, sulit gyud imong kuan kaning pagpa-birthday didto. Ya pag umanay mo og kuan dito mga hubog na mo ni kumare, bingbang pod mo. Siguro da koy. Dapat gyud la magbimbang gyud mo kay susko unsaon naman lamang gausik-usik laman ang imuhang pag-adto didto nya dili mo magbingbang. Bingbang gyud dapat kay mao man na imuhang kuan nga matablaw gyud na imong ginhawa ba. Nga mga hubog na mo kinahanglan magbingbang gyud mong mari. Nya pagkahuman ninyo bingbang ni mari, makauli na ka dire. Pag uli dire mo bingbang po kanako. Depende og kaya pa. Ay dapat, kayanon gyud nimo. Inik-uli nimo diri, bingbang na puta. Parang sulit yung kaayo ba, matablaw yung kang maayo na imong ginawa. Kay pagkahuman nimo ni kumari dito, tablaw na ka dito. Magbilin ra gyud pug kag kusog nga dili ba mahurot gyud sa kwan. Ay dili ka mo kanabang dili ka mo inom og maayo. Para pag uli pud nimo diri makabingbang pagyapon kanako. Ha? Nya, okay ra ka to. Dai 500 Idugang na dito para na kay magasto-gasto. Ha? Pauli ra niya sayo.